Se Rowling war et och oft hei am Musée, duerfir e ganz grousse Merci, datt se ëmmer heihinner kommt. Ech mengen, et ass och flott ze gesinn, datt de Minister sech fir dat interesséiert, wat hei am Musée leeft. A mär ginn och vum Ministère, vun der Direction générale du Tourisme ganz grousszugeg ënnerstëtzt, finanziell an och duerch ënner anerem d'Annick Birgen an d'Mataarbechter, déi ëmmer matschaffen. D'Annick Birgen ass och bei eis am Verwaltungsrot. Bon, ech soen, mir sinn nämlech haut hei, fir eben den Accueil an déi Salle polyvalente hei offiziell ze inauguréieren an Iech och de Programm fir 50 Joer Musée des Mines ze presentéieren. Dat mécht awer dann elo d'Raffaela Campobasso. Well mir sinn eigentlech, wat deen heite Projet ubelaangt, säit 2016 am gaangen. Mir hunn an deene leschte Jore relativ vill an de Musée investéiert, sinn nei Archiven entstanen, mir hunn eis technesch Atelieren ausgebaut an och reorganiséiert. Mir hunn niewent den Atelieren en neie Parking gemaach a schlussendlech awer och hei am Haus selwer déi Expositioun, déi ëmmer do war, déi ass nei gemaach ginn, respektiv, wéi Der hei gesitt, eng Méi grouss Salle polyvalente, virdrun war ëmmer wat mer Salle Bausch, Jean-Pierre Bausch genannt hunn, déi war awer relativ kleng an d'Visiteuren hunn och ëmmer misste mat hei derduerch goen an ebe virauser vill méi e grousse modernen Accueil mat sanitären Anlagen an och Vestiairë fir d'Guiden, soudass dat wierklech, mengen ech, vill méi schéin a vill méi modern ass an och méi agreabel fir d'Leit, déi hei schaffen. De Projet huet ganz laang gedauert, dat muss ee soen. Bon, ech mengen, et war och d'Covid-Pandemie, dat däerf een net vergiessen. Mee en huet awer trotz allem och wéinst aneren Ursaache laang gedauert. Mär hunn déi definitiv Pläng 2019 am Gemengerot gestëmmt gehat, den APID eigentlech schonn 2018. An mär hunn de 26 August 2019 hei ugefaange mat der Demolitioun. An ech weess do, mir hunn hei och de lokalen Entrepreneur, de Paul Nathan, de Pökes, deen och hei ass, deen hei geschafft huet. An ech mengen, fir de Musée selwer war et wierklech e ganz laange Chantier, well mer hei jo ëmmer den Accueil haten, hu mer missen e bësse plënneren eriwwer. Do wou d'Ateliere sinn, wat relativ kleng war, waren eigentlech 3 Saisonen, déi mer leider net hei konnte schaffen. Duerfir si mer och frou, dass mer d'lescht Joer deen éischte Visiteur an den neien Accueil konnte begréissen. Dat war den 28 Juni 2022. Insgesamt sinn hei mat den Alentoure, mat deem wat mer och gemaach hunn, 3,5 Milliounen Euro investéiert ginn. An ech wéilt och do dann e spezielle Merci soen, well mer schonn direkt do den Accord och vum Ministère hate fir 2,29 Milliounen Subsid, normalerweis 70 Prozent. De Minister sot, mir kéinten och nach eng Kéier eng Rallonge ufroen, well mer eben en Dépassement vum initialen Devis hunn duerch verschidde Präisdeierechten, déi komm sinn a während der ganzer Covid-Pandemie et och relativ schwiereg hei um Chantier war ze schaffen. Dass mer elo e modernen Accueil hunn, ass d'Hurteg fir dëst Joer eigentlech ganz gutt, well mer dann déi 50 Joer Musée des Mines feieren. Dat ass 1973, wou eise Musée hei opgemaacht huet. 1971 war fir d'éischte Kéier e klenge Budget vun der Gemeng votéiert ginn, 100.000 Lëtzebuerger Frang fir Etüden ze maachen. Déi Zäit waren d'Etüden nach vill méi bëlleg. An et ass eeben mat Hëllef och vu Leit, déi ëmmer hei geschafft hunn, dee Musée entstanen. Deemools war de Buergermeeschter den André Zirbes an si si ronderëm gaange fir ze kucken, wat een hei kéint maachen. An do hu si eeben hei an der Mine Walert, wéi se geheescht huet, déi Plaz fonnt, wou se de Musée konnte maachen. Et ass eeben och dank deene Leit, déi deemools hei geschafft hunn, ech soen emol ënner anerem de Fernand Erpelding, deen och Chef de service war, wou hei matgeschafft hunn, an d'Idee vun der Gemeng war fir, wéi si et deemools genannt hunn, wollten se e Monument en hommage aux générations ayant travaillé dans la mine, also et war eebe geduecht fir eeben ëmmer dorunner ze gedenken, wou de Räichtum vum Land eigentlech entstanen ass, nämlech hei an der Minett, an dass hei och ganz schwéier geschafft ginn ass. Dat heescht, sollt eeben och e Souvenir sinn un d'Gedenke fir déi nächst Generatiounen, dass si och ëmmer kënnen gesinn, wéi hei an de Minnen a wéi hei an de Carrièren an der Géigend schwéier geschafft ginn ass vun de Mineuren an och vun de Schmelzaarbechter an och wéi hir Famille gelieft hunn. Et ass 1971, wou de Choix getraff ginn ass, fir hei a Walert oder beim Boucher, wéi et genannt ginn ass, de Musée ze maachen. 1972 ass eng Expertekommissioun gebilt ginn. Ech wéilt vläicht do déi Nimm rappeléieren, well et fir eis Rëmeleng och ganz wichteg ass. Dat war deemools den Louvière, deen. Direkter vun der Arbed war an der Division des Mines, a wéi ech virdru gesot hunn, Fernand Ierpelding, sinn alleguer selbstverständlech leider verstuerwen, de Jean van de Kerken, deen och hei zu Rëmeleng gewunnt huet, an de Kleins Marcel, dat war de Bopa vum Denis, dee mer hei am Verwaltungsrot hunn, deen Directeur de Mines war. Bon, mäi Bob Henri Luc, de Foni Thissen, de Camille Diedert, de Jean Krings an de Will Hoffmann, mäi Virgänger hei an der Gemeng, de Fellesch Rosch, den Arthur Schuster, deen déi Zäit Direkter vun der ITM war an och elo nach ëmmer mat derbäi ass, well e war och dëst Joer nach op der Generalversammlung vun eisem Verwaltungsrot, vun engem, vun der Musée de Mines, pardon, an déi Zäit eben déi zoustänneg Ministesch, Madame Frieden, déi dann de gewëssen Här Georges Schmit an déi Commission d'experts mat eisem Buergermeeschter, den Här Mercedes, genannt huet. An ech wëll eben do soen, dass mer wierklech vun Ufank un ëmmer vum Ministère ënnerstëtzt gi sinn, quitte dass mer net vun Ufank un eng Konventioun haten, mee mer hunn elo eng Konventioun, wou mer all Joers duerch de Ministère ënnerstëtzt ginn, wat och fir eis ganz wichteg ass. De Musée selwer ass vu Benevollen gemaach ginn. Dat heescht Leit, déi fréier och an der Minn geschafft hunn, déi hei decidéiert hunn, déi ganz Galerie eben esou auszebauen, dass et zu engem Musée kéint kommen. Am Ufank ass ee just zu Fouss hei eragaangen, e puer 100 Meter, an den éischte Mee 1973 ass dann opgemaach ginn. An am Laf vun der Zäit, well mer jo och a verschiddene Phasen ausgebaut hunn, an den achtzeger Joren zum Beispill ass deen éischten Zuch komm, an den nonzeger Jore bis 2002 ass e groussen Invest gemaach ginn, wou mer do och mat zwou Lokomotiven eragefuer sinn. An do hate mer och den europäesche Kommissär Barnier, dee sech hei iwwerzeegt huet, well mer do Feedergelder kruten, wat hei geschitt ass. Mir haten och niewent dem Grand-Duc Jean d'Ierfgroussherzoglech Koppelen ëmmer hei, déi sech vum Musée iwwerzeege komm sinn, wat hei gemaach ass. An ech mengen, dorobber si mer als Rëmelenger och ganz houfreg. Mär sinn houfreg, Minettsstad ze sinn. Mär sinn, déi meescht vun eis haten Grousspappen, déi hei an de Minne geschafft hunn a schwéier geschafft hunn. An ech mengen, dat ass eis och wichteg, dass mer de Leit an Zukunft dat och kënne weisen. Voilà, ech mengen an deene ronn 50 Joer hate mer 582.000 Visiteuren. Dat ass leider net esou vill wéi am Märchepark zu Beetebuerg, mee ech mengen hei ass et selbstverständlech och vill méi komplizéiert Visitten ze organiséieren. Et muss ee Visite guidéeë maachen. Mam Zuch kann een och nëmmen eng kleng Zuel vu Leit eranhuelen an ech mengen déi mussen och ëmmer begleet ginn. Dat ass ganz evident, dat ass en zäit an kostenintensive Musée, mee duerfir si mer och, wéi gesot, houfreg, dass mer esouguer vun der Stad Rëmeleng wéi och vun dem Ministère ëmmer ënnerstëtzt ginn. Mee wierklech e ganz grousse Merci fir déi Efforten, déi net nëmmen déi Leit, déi hei am Musée schaffen, 2002 hu mer fir d'éischte Kéier mat engem 100 Prozent Cash hei geschafft an mëttlerweil hu mer hei 7 Leit, déi vun eis embauchéiert sinn. Mee mir hunn awer ganz vill Benevoller, déi eis ëmmer erëm hëllefen, och d'Gemengenservicer, an ouni si géing et net fonctionnéieren, och net ouni eis Guiden an d'Lokomotivführer a jiddereen, deen ëmmer eng Hand upäkt. Duerfir e ganz grousse Merci jidderengem. Nëmmen duerch Iech konnte mer dat hei realiséieren an ech denke mär sinn elo fir déi nächst Jore gerüst, well mir haten och d'lescht Joer e ganz schéint Joer, mir sinn erëm iwwer 10.000 Visiteure komm, obwuel et nach e relativt schwieregt Joer war an ech denken, dass mer duerfir an deem nächste Joer vill méi Visiteuren hei kënnen empfänken. Ech soen Iech Merci. Et ass wierklech e speziellen Moment, well et e weideren Éischtpunkt an der Geschicht vum MNM duerstellt. An dobäi kënnt, dass dese Musée 50 Joer feiert. Dowéinst goufen eng ganz Rëtsch vu speziellen Evenementer ageplangt, fir net nëmmen dat historescht Joer, mee och eisen Caro Wahlert ervirzehiewen. Niewent eisem Programm u Visitten fir dëst Joer sinn dei zousätzlech Evenementer eng Geleegenheet ze weisen, dass och aner kulturell Aktivitéiten eng flott Aart a Weis sinn, fir Grouss a Kleng zesummen ze brengen. Zum Beispill organiséiere mir op dem Europadag eng Porte ouverte, wou jiddereen e Bléck hannert d'Kulissen vum MNM ka geheien an eng gratis Visitt vun eiser Ausstellung offréiert kritt. Fir opzehalen, soen ech all deenen e grouss Merci, déi dëst neit Receptiounsgebai méiglech gemaach hunn, wéi zum Beispill dem Wirtschaftsministère. An der Stad Rëmeleng an e grouss Merci och de Benevollen, de Memberen, de Guiden an Zuchchaufferen an dem Personal vum MNM. Ech wollt just einfach dem Buergermeeschter an Gemeng Rëmeleng Merci soen, dass se eis dee Vertrauen geschenkt huet, fir kënnen dee Projet ze maachen. Sollt am Ufank méi kleng sinn an dat huet sech lues a lues entwéckelt an ech sinn och frou, dass et an deem Wee gaang ass, well dee Sall hei hannen an dee ganze Site baussen, ech mengen, dass mir leie wierklech ganz flott hei. An voilà, et war effektiv keen einfache Projet, well eeben Konjunktur, Covid an all déi Geschichte ronderëm et méi komplizéiert gemat hunn, mee schlussendlech verhält een dat Positiivt dovunner. Fir mech selwer war dat ganz am Ufank, wousst ech guer net wou Rëmeleng géif leien an lues a lues sinn ech ëmmer méi mat Rëmeleng verbonne ginn. Den Heng weess weess och bësse wéi dat alles gaang ass. An voilà, ech hoffen dass der schéinen Owend hutt an da ginn ech de Wuert weider un den Esther. Här Buergermeeschter, Här Chef vun der Gemengerot, léif Membere vum Conseil, léif Mataarbechter vum Musée, léif alleguerten, déi mat heidrunner geschafft hunn. Loosst mech unzefänken, Iech als Stad Rëmeleng félicitéiere fir d'Engagement, wat Der hutt, fir hei de Patrimoine esou héich ze halen. Dir hutt selwer gesot an Ärer Ried, 2022 war e schwieregt Joer, mee awer e Joer, wou nach ganz vill Visiteuren heihinner komm sinn. An dat wär net gaangen, wann net esou eng aktiv asbl do wier, déi sech géing engagéieren, esou vill Benevoller, déi géingen zesumme schaffen, fir iwwer 10.000 Visiteuren hei. Jo, et ass net mam Beetebuerger Park ze vergläichen, dat ass evident, mee et muss ee soen, déi Zuele schwätzen awer fir sech, iwwer 10.000 Visiteuren, dat heescht esou an esou vill Gruppen, dat heescht esou vill individuell Visiteuren, dat heescht vill méi, wéi wann een d'Dier opspäert, kann een een eragoe loossen. Dat ass en immens grousst Engagement an et mierkt een och, wéi verbonne jiddwereen hei mam Projet vun der Minn ass, sief et mam Här Bolivar, wou ech virdrun nach geschwat hunn, deen dat selwer hei geschafft huet. Et mierkt een, datt et einfach en Häerzblutt ass, wat hei un där Minn hänkt. Ech war hei virun e puer Méint, wou Der d'Presentatioun gemaach hutt vun der Virtual Reality, déi do ënnen an der Minn, déi ee ka kucke mat den iPaden, war den Här Klein, deem säin Grousspapp, mengen ech, och hei am Conseil war, deen duerch d'Visitt begleet huet. Do gesäit een, dass et vill méi ass wéi einfach nëmmen eng touristesch Attraktioun, et ass eng Identitéit, et ass eng Geschicht. A genau dat ass et, woufir mer ganz frou sinn am Tourismus, Iech kënnen och ze ënnerstëtzen, well Der Deel vun eisem Patrimoine sidd. Här Buergermeeschter, Dir hutt et gesot an Ärer Ried, et soll een net vergiessen, wou een hierkënnt. A genau dofir ass et esou wichteg, dass mer dee Patrimoine hei erhalen an och ophunn, fir dass d'Leit kënne gesinn, ënner wéi enge Konditiounen een hei geschafft huet. An dofir wëll ech Iech hei mat all Äre Benevollen e ganz grousse Merci soen, dass Der dee Patrimoine operhaalt, dass Dir Iech engagéiert, fir et och weiderhin nach kënnen den nächste Generatiounen ze weisen. Haut kann ee sech net virstellen, wéi esou en Träger, deen do vir läit, wou deen iwwerhaapt hierkënnt. Haut kann ee sech net virstellen, firwat esou e Bagger, wéi en dohanne steet, iwwerhaapt do war. Dass natierlech de Patrimoine vun der Industriegeschicht vu Lëtzebuerg eng vun de Prioritéite vum Tourismus ass. Mir hunn de Gedenktourismus an 3 Voleten opgedeelt. Dat ass éischtens de Volet vum Zweete Weltkrich, zweetens d'Industrialiséierung vu Lëtzebuerg an drëttens d'Konstruktioun vun Europa. Mee grad un deem zweete Pilier sidd Dir e ganz wichtegen touristeschen Acteur. Dir sidd déi eenzeg Minn, déi esou kann, déi esou accessibel ass wéi Är, abgesinn da kann och Zuch duerchfueren, mat natierlech deenen, deem Accueil, deen hei dobäi ass, ass eng ganz grouss Plus-value, fir dass mer grad dee Patrimoine och an eiser Tourismusstrategie weiderhin nach kënnen promouvéieren. An dofir sinn ech natierlech ganz frou, dass mer dat kënnen zesumme maachen. Mee et ass net nëmmen en Engagement natierlech vun alleguerten de Leit, mee et ass och d'Gemeng, déi zu 100 Prozent dohannen dru steet. An do mierkt ee wierklech, an do maachen ech de Bou dann zou, do mierkt ee wierklech, dass et eng Identitéit vun enger ganzer Gemeng ass, vun enger ganzer Regioun ass. An ech menge grad dat ass d'Stäerkt vun dem Musée hei. Merci villmools. Och dem Minister e ganz grousse Merci fir déi Wierder an nach eng Kéier fir d'Ënnerstëtzung. Mir hu jo och hei eise fréiere Gemengesekretär, dee och vun Ëmwelt Franzen, dee vun Ufank un och ëmmer derbäi war. Deen hat mer och erzielt gehat, wéi mer hei ugefaangen hunn, haten se dat Kënnt kann mol virkommen, och vergiess Ticketen ze bestellen an dofir sinn se do Ticketen auswiele gaangen bei de Kino, dann haten se se hulle fir dann hei ze verkafen. Ech mengen haut, och wa mer Saache vergiessen, gesäit et e bësse méi modern aus a mir si wierklech houfreg drop, wéi Der et och gesot hutt. Et sinn ganz vill Leit déi. Déi sech och domadder identifizéieren. Ech hu selwer hei an der Géigend gewunnt, zwëschent de Kalleksiewen an dem Musée. Ech hunn nach gesi wéi an de Kalleksiewe geschafft ginn ass, ech hu gesi wéi an der Minn geschafft ginn ass an ech mengen, ech sinn och houfreg dorobber, datt mer dat der Generatioun no eis kënne weisen. A well mer esou gutt ënnerstëtzt ginn, hu mer awer och e klenge Cadeau fir de Minister. Ech géing dann d'Raffaella Campobasso bieden, him deen ze iwwerreechen. Mir haten och geduet, mir wollten eigentlech e PowerPoint maachen, haten se fäerdeg wéinst der Sonn, mä et huet net haut geklappt. Mee mir hunn awer och Luuten.